हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolonai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buli re. Yián tó ekkán Borma zubanor hóbor, tarik screen or maze dekór. 23 tarik, 12 mac, 2025. Screen or maze Burmese leká loi zara fori zano, ere fori saile onora mani buzi fariba ere ki hoódde yián. Media ibáttu hoódde, Min Aung Hlaing ottú loi asé, military din daidong ókkol asé, din genocide side ókkol asé. Ítara bóle power in thok gorí ore, dóri bolla buli ore, ICC torfóttu Interpol hoódde, Interpol or fóuj ore de asé, aros goijjé de. Interpol or torfóttu no ne, power in thok goijjé de Argentina court or torfóttu. Ere Interpol ore, Interpol ore de asé, aros goijjé de, ICC court or torfóttu. Min Aung Hlaing de asé, Barmikan elile, Douraman elile, de asé, dóri felai bolla. Te yián or maze de asé, Nenga Dagga yó de asé, yián or maze kessú goijjé en hoór. Buzón né? Ere ar bout lamba gorí hoór, zara Burmese buzó, onora funi saile buzi fariba. Hakiki hotá óilde, screen or maze zenan dekór, uottí leká gaun ziyan. Military council ókkolore, Min Aung Hlaing ottú loi eri, military council ókkolore de asé, power in thok gorí de asé, dóri bolla buli, ICC torfóttu Interpol hoódde, Interpol zibáye, Min Aung Hlaing ore de asé, dóri bolla buli, ere power in thok goijjé. Buijjó né? Ibare aros goijjé de ICC torfóttu Min Aung Hlaing ore de asé, dóri bolla. Dóri ere aiyé yó gorí bolla, zibáye de asé, insaniyotor hélaf zulum goijjé. Hatta aijja foijjonto de asé, public ókkol de asé, marer, haçer. Ibare de asé, dóri bolla buli ere, ICC torfóttu Interpol ore de asé, aros goijjé de en hoódde. Buijjó né? Toi yar ageyó to hotá in hoóil. Min Aung Hlaing ottú loi de asé, ítara 23 zon hodonor de asé sanction lagaiyé. ICC giyar torfóttu, Argentina court or torfóttu, ítara de asé power in thok gorí dóribo. Wagaira, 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 hotá ókkol bout dhoilla dhoilla fúna giyé. Accá, thík asé. Zedin dóre, edin buzá zaibo deri. Te ín añára fottí fúnir de, hoódde kissá, ki hoódde Rohingya zubanor maze, baiddar 12 mac hoódde né. Añára gura gura táikte fúnni, bura buri ókkole hoitó de, mane, bosón, ekkán mesal. Hoódde baiddar 12 mac. E baiddar 12 mac gá fán no lager onorattú. Ei aijja foijjonto. Ei te Min Aung Hlaing ore de asé sanction lagailo. Hoto dhoilla, córo dhoilla ni, bar muluk zai no faribo, power in thok goijjé, ei sei, bout dhoilla, bout dhoilla. Yar baade de asé power in thok gorí baade yó, Thailand or maze zaiyóre de asé, duwa bisi berai ail de, Min Aung Hlaing, dóijje de hó, ta hoó zai. Accá, thík asé, ite to genocider, buijjó né? To Mog ki? Mogor insaf kore? Mog bagi ókkol? Mog bagi ókkol to Rohingyare genocide goijjé. To Mogor insaf ko? Te hoó zai. Yar agottí IIMM or torfóttu adde, Forty-five Right or torfóttu yó, ítara Mog bagi ókkol de asé Rohingyare genocide goijjé, yián sobutor sáñte. Sobutor sáñte ítara de asé dola goríyore Mog bagi uore pressure ókkol diyé de, tuáñra genocide goijjó buli, añárattú sobut ókkol asé hoiyóre. Toi Mog bagi de Rohingyare genocide goijjé. Banai Min Aung Hlaing aga no to. Toi Mog bagi Rohingyare genocide goijjé de yián insaf ko? Te hoó zai. Ín hotá hoilé de aró beci hoó foribó. Uri ókkol mati uçíbo. Uriya to fún foribó ín hoilé. Ere uriya hodún asé de Rohingya golat de, ín to fún foribó. Buijjó né? Hók hotá hoilé ín to fún foribó. Min Aung Hlaing de genocide goijjé de duniyar maze declare. Amerikar torfóttu, mane, ekbare officially elan gorí di. Te zin tare dóri fare de, idara ókkol asé, ICC, ICJ, Argentina court, Interpol, bolana dosa nai. Tare dóro na. Tare dóri fela buli de baiddar 12 gá din te deri or fúnir de. Iba ók, accá, yián tók. Mog to, Mog bagi ókkol to Rohingyare genocide goijjé, yián insaf ko? Mog bagir hélaf de hono abas to no tule. Ar Mog bagir hélaf ICC court or maze, ICJ court or maze, Argentina court or maze case uiththé de hó. Mog dekílam. Mog bagi to Rohingyare genocide gorát asé aijja foijjonto. Te hoó sai, hók hotá hoilé yián dahá diya no fore. Tóile ín dahá dile Mog bagittú de furibó de furibó. Rohingya bútore hodún uriya asé duwa. Ínottú de asé toris baza diye mane fún furi uçé. Fúnor dóre né, uttú giri bainní dóre né. Hé, buijjó né, inottú fún baza, fúnor maze toris baza diba, fún furi uçé. Mati uçé. Zin dase honó ekkán hamor kabil no. Buijjó né? Honó dhahattú yó honó ekkán mani kabil no, honó ettú yó nai, nai de manúic. Buijjó né? Ino mati uçé. Zinor dase nam, raite dine bátor dór diyóre, nam dóra dile to nam no diribo de endilla hodún manúic. Sare na di besa na di endilla manúic. Ino dase fún furi uçé. Sóra besóra galali goribo. Behaiya ókkol, uriya zat ókkol, híine mati uçíbo. Hók hotá hoó na, tuáñra Rohingya kol addo noni, uriya ókkol. Hók hotá kiyá dehá no zar? Mog bagi loi kesi to hoó na. Mog bagi to Rohingya genocide goijje. Sobut ókkol, IIMM or torfóttu yó sobut zoma goijje hoiyóre, tarár torfóttu elan gorí hoiyé de no fúno, Singa dane elai. E bade 45 Right or torfóttu hoiyé de no fúno. Tóile ítara kesi goijje de Mog bagi loi. Kesi gorí bela hoó na. Rohingya kol addo noni, uriya ókkol. Haram kuru ókkol. Rohingya ókkole tuáñrare zaga di beci dhoóñr golot óiye Arkanor maze. Uriya ókkol. Rohingya ókkole tuáñrare zaga di, Rohingyar uore to musibot aiccé de. Buijjó né? Tarik gom gorí só goi. Októr uore ehón hoi no fari de, muúmikká zai añára hoiyum de na, dóri dóri daháiyum de, incállah. Arkanor zominottú hanot dóri dóri nelaiyum de uriya ókkol, tuáñra zai táke. Yar bade arekkán hotá táki goi, añí ekkuare yíano kamil gorí dile onoráttu fúinte buzíte asán óibo. Yar age Amerikaye nize baze de asé Bangladecór hénti, Amerikar de asé army, Bangladecór zominor maze lami, ítara hénti Teknaf óite, Koksbazar óite, ónti Saint Martin hoóde diyar hénti óite, hattá Arkan foijjonto, zeçé Mog bagir kobza, Mog bagir fúañti mili, hé, Bangladecór armyr fúañti mili, Arkan to Mog bagir fúañti gúri ail. Gúri zai baade Amerikar de asé, eçé gaa gaa Amerikaye kessú goríbar hímmotor baár ói giyé de tolla, Amerikaye direct zuab di félaiye. Añí yar age onorare hoóbar hoiyí, aró bái ende onorare buzái di de asé hotá yían. Amerikar hímmot no dóre. Kiyólla eçé China asé. Te China dekér eçé. Buijjó né, yían dekíyore Amerika ekkuare dai ói. Te yá zibá military hókumotolla asé, case soler. Buijjó né, yá duniyair uddú átot loiyóre Amerikaye abbar aitó saádde eçé. Te yíanor ekkán lamba moksod asé to. Yíanor ekkán Amerikar beci dhoóñr ekkán moksod loiyóre aiyér de Amerikaye, yían onoráttu buzá no foribó, añára bana ekkán dekír de. Rohingyar hók loi dibó de yían dekír de. Hé, Rohingyar hók loi dibó, fañálla yían dekír de. Hále ki añár buzá mozin Rohingyar tu zeddúr hók fabar, eddúr Amerikar bafot loi di no faribó. Buijjó né? Yían honódin ói no faribó fakka fakki Rohingyar gán. Buijjó né? Tar baade yó añára buzír de Amerikaye Rohingyar hók loi dibó. Lekin Amerikar ekkán moksod yían ki? Añárattú asól hotá yían buzá foredde. Barbar Amerikaye de asé engori, hé, nize baze sailé no faillé, ar baade asé duniyai dú átot loiyóre, kúla damagar dú átot loi, ICC, ICJ dú átot loi, United Nations átot loi, hé, ibá zibá Min Aung Hlaing olla case soler, yíanor maze Min Aung Hlaing ore hosúri dhorai, duniyai dú átot loiyóre yían ki goittó saádde? Yían añárattú buzá no foribó. Yían goittó sar, yían óiya loi dóro ebbare. Yían óiya yíanor mani Rohingyar hók loi diyé de yían no. Amerikar moksod arekkán. Añí yían hoibálla saidde onorare, Amerikar main moksod yían no. Yían onorare dehái dile, buzái dile buzíba yían ki zano né? Yar age onora fúinno, foórai félo de. Amerikaye ki goijjíl, ki goittó lagil de? Bangladecór ente gúliyóre ki goittó lagil de? Arkan foijjonto Mog bagire átot loi gúri ail de, ibá ki goittó lagil de? Hotá yían Amerikaye no hoilé Mog bagir torfóttu uçí aiccé de no né? Hotá yían. Eçé India uddú sáñt accíl de no né? Yíanor maze, ehóno to India sáñt asé yíanot, Amerikar fúañti. Te ítarar moksod ki? Buzá zar né, yían yar age dilam. Mog bagir torfóttu hotá yían uçí aiccé, Amerikaye no hoilé ki hoil de? Arakan añárar Bangladecór feni foijjonto yían añárar Arakan. Sitagang añárar. Bangladecóttu añára yían hári loi félaiyum de. Hotá yían ende galfára aiyá hoil de no to Moge. Ín Amerikar plan ore buzíyore hoil de hotá yían. Ítarattu eçé activist ókkol eçé Amerikar kodome kodome háñre de age no táile ehón Mogottú manúic asé. Buijjó né? Ítarattu fúniyore Moge hotá yían hoijjíl de, hoil de. Amerikar main moksod de yían. Añára Rohingya koumottú buzá foredde yían, Amerikaye ende gaa gaa eçé, ende aiyá ador goi no to. Amerikar main moksod de Cinare duñraibar. Cinare duñraiyore, héçe Mogore, Moge ziyán kobza goijjé Arkanore, híyanore Mogor dec banai di, Amerikar moksod ki? Bana sirif Arkan, Rohingyar ganore Mogor dec banai diyé de no. Amerikar plan gaa gaa yían no. Bangladecóttu de hoddúr loiyóre, Sitagong óite kessú hoddúr loiyóre, yían de asé Kiristan dec, yá Buddhist dec banai diyóre, héçe Indiyare hiru banai di. Amerikar moksodore furai gibálla, Amerikar adda loibálla, ibá Amerikar akéri plan no né? Hín buzí no faro, hín demagot no aiyé. Ó Rohingya koum ókkol, hín buzó no aiyé. Amerika engori moredde kiyólla, Rohingyar hók loi dibolla, abba honodin no, bilkul zuta hotá, misá hotá. Honodin no. Amerikar ekkán beci dhoóñr moksod asé. Yián Sinar loi. Ek dháke Sinare duñrai. Mogore ek dháke kosba gorá di, Mog bagi diyére, India loi mili. Mogore de asé Arkanor girós banai di, Mogor dec banai di. Bana sirif Rohingyar Arkan yián no. Bangladecóttu de hoddúr loiyóre de asé, hé? Yián Bugdisor dec banai di. Kiristanor dec ya, Bugdis ókkolor dec banai di. Rohingyare tarare gulam, tarar háte gulam banai di. Amerikar ere adda loi. Sinare de asé yiántu, hé, duñraibar ekkán main plan, moksod óiye de yián. Amerika híyan loi gorí zadde. Rohingyar hók loi dibela gorí zar hotá yián misá hotá. Ar buzódde endilla onora Rohingyar hók loi dibela gorédde Amerika yián buzódde óile bilkul golot buzáin. Onorar demak ot kiccú nai. Onora buzódde yián beci dhoóñr golot buzá. Amerika yián lla gorédde no. Rohingyar hók loi dibela gorédde no. Há, Amerika zená goittó gorí zar. Yián maze kissú kissú Rohingyar hók faibo de. Di za fore de endilla dibo de. Añára buzí de fakka gorí Rohingyar hók loi di. Hé, Rohingyar ere girós banai di. Rohingyar decor de asé hókdar banai di. Héen gorí de asé Rohingyar ham gorí zaibo hotá yián honodin ói no óibo, saiyó age zolot faiba. Har hayat, har mot. Gaibore Allah bade honikka hoi no fare. Alemul gaib Allah ezzon. Buijjó né? Lekin andaze Allah subhanahu wa taala insanore elóm diyé de, elómor zoriya muúmikká bout kissú dehá za. Ei hísabe hoitó hotá buijjó né? Amerikar main moksod yián asé, yián Rohingyar hók loi dibar moksod no. Buijjó né? Amerikar main moksod óiye de Mogore Arkanor girós banai di. Bana sirif Arkan Rohingyar híyan no. Bangladecóttu yó hoddúr loi abas fúinno onora yar age. Buijjó né? Bangladecóttu Cottogram óite yián bekkúla loi Feni foijjonto Arkanor címa zeddúr eddúr. Focimor címa Feni. Yián age zai ehón no óileyo. Amerika zená gorí aiyér yián zodi ói aiyér óile eddúr loi Mogore girós banai di. Hé, ya Kiristanor dec banai di, ya Bugdisor dec banai di. Héçe Rohingyare tarar háte gulam banai diyére Amerikar raz goríbolla saádde. Sinaye tunor maze otometik Sinattú dá goríbo. Buijjó né? Yián goríbolla saádde. Ín moksod bekkún Sinare duñraibar moksod. Hotá buijjó né? Etún maze Bangladecór ki halot óibo? Bana Rohingyar halot no. Bangladecór ki halot óibo, ikká báiffo né? Hotá. Bangali báindor, Bangali maa boinaindor halot ki óibo? Bangladec hoçé zaibo etún maze? Sai hoó sai. Onora de beci buzí ókkol. Siyasotor expert ókkol. Sai hoó sai. Bangladecór halot ki óibo etún maze? Ín buzón bái no aiyé, ín demakor maze no aiyé. Sai hoó sai. Walla hotá hoilé beci hoó fori nai, ar hoilé no zai né, nuwaz rotto iyene zuru azan diyé. Allah onore sóiyi gan buzíbolla toufik ata gorí douk. Koumor opposite no zaiyó. Ar bar hoór ain, ó murubbi ókkol, koumore bedil no goijjó, koumor opposite no zaiyó. Koumore hátot loiyóre ziyán gorá fore yián goijjó, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, buijjó né? Toi kamiyab óiba, ar noóile kamiyab no óiba. Allar hañsé guná goríba né, koumor torfóttu de asé zuta háiba, hotá buijjó? Koume de no faribo, koumor ducmon bani zaiba goi. Héndilla ham no goijjó. Hókkor uore aiyó. Ji, cúkran, assalamu alaikum.